Bismillahirrahmanirrahim. Salam thungalakpa mida pakhum pibagi niyam. Wahang karigumba kanagumba misak amana atopa kanagumba amada salam tharakle adu oirabadi madugi salam dugi pakhum mawung karamna pigani. Pakhum karigumba kanagumba misak amana atopa kanagumba amagi maikaidagi salam thungalakle adu oirabadi madugi pakhum pibasu wajibni. Hairiba mawung asida pakhum piba matamda salam tharakliba miduga konana salam thungalakliba midugi su panbigadabani. Mawung asumna wa alayka wa alayhi assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, natraga wa alaykum wa alayhimus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.